Pamiarsa, Satgas COVID-19 Nasional sampun ngreksain ring kawéntenan varian Omicron sané ngranjing Indonesia. Sajeroning utsaha namakin panglalah Omicron sayan nglimbak, pemerintah sampun mutusang kawijakan antuk nincapang panureksan ring genah ngranjing kedatangan internasional. Juru bicara Satgas COVID-19 Nasional Profesor Wiku Adhisa Smito mungguh ring keterangan pers maosang, indik panglimbakan kasus COVID-19 varian Omicron ring jagaté sampun kauningin nglalah ring 115 panegara antuk 184 tali kasus. Inggris pinaka panegara kapertama pinih akéh, raris Amerika, Jerman miwah Prancis panglalahannyané sayan nincap. Pamekas ring Indonesia kantos mangkin sampun kapanggih 47 kasus positif Omicron. Sané akéhan ngeninang ring WNI pelaku perjalanan internasional. Ipun akéh madué kasus tanpa gejala utawi gejala ringan antuk selanturnyané digelis katampenin tur kalaksanayang tracing. Nyelehin panglimbakan kasus Omicron rawi mangkin kauningin sayan nincap. Punika mawinan pemerintah sampun medalang kawijakan sajeroning nees panglalah virus, malarapan nureksain genah-genah kedatangan luar negeri, pamekas sané rauh saking panegara antuk kasus Omicron sané ageng. Satgas mapangapti krama sida antuk sinarengan mautsaha nees panglalahan kasus Omicron, saha ngwéntenin transparansi data sané katur majeng pemerintah indik wilangan krama sané keni panglalah Omicron. Sapunika taler mangda dahat kaélingang, krama sampunang malancaran ka dura negara. Di Indonesia sendiri, hingga dengan saat ini telah terdeteksi 47 kasus positif Omicron. Mayoritas kasus positif Omicron di Indonesia merupakan WNI pelaku perjalanan internasional, dan mayoritas ialah kasus tanpa gejala atau bergejala ringan dan akan segera di-tracing dan ditangani dengan segera. Melihat tren perkembangan kasus Omicron yang terus meningkat baik di tingkat global dan nasional, kita harus terus mengantisipasi agar penularan varian ini dapat ditekan seminimal mungkin di Indonesia. Hasil telaah data yang menunjukkan mayoritas kasus positif Omicron merupakan pelaku perjalanan internasional, maka mendorong pemerintah untuk mengetatkan pengawasan di pintu-pintu masuk kedatangan luar negeri, utamanya dari negara-negara yang tingkat kasus Omicronnya terdeteksi tinggi. Profesor Wiku ngwewehin yadiastun pemerintah sampun marencana antuk nguah transisi Indonesia nuju endemi COVID-19, nanging sané patut kauratiang yéning virus COVID-19 kantun nglimbak ring dura negara. Punika mawinan samian angga patut ngamargiang becik protokol kesehatan antuk nglantur tur disiplin. Sané pinaka pamargi utama nambakin panglalah penularan COVID-19 saha kajangkepin rasa waspada. Riasa, Bali TV.